Oras mau lihat mari tu hatta pajupak kita muse aliak kadongan jala di bagasalas di roha kita noengon di pertanyaan palabok roha marhite channel YouTube YKB Namar Kata Batang depakso pinasahat hatani tu hatta nagabisi pakusor-kusoro ni rohatta di bagasa tikyon perjulu mahita martangyang mauliate madihuali di batama nami perdengkan basa na totong mengaramoti kami saat ro di tikyon masihol kami oleh Tuhan di hatam na badia nama nugu-nugu kami tu daninggan na patuluan akka dalam nasopatut si tujuan nami atau parohai mahami marhite tobdim ali Tuhan asa marhite-hite dapat kami lomo ni roham jala margogo kami totong use lako mangulahotsa di bagasan ngulu nami asi maroham marhite anakmu Yesus Kristus silo kepami amin. Di hamu adia kadongan ia si pahusor-husoron ni rohatta di mana dibuat siap buku wasiat kekal nama rodolan didongani debata di enet doi sian ulaun ni apostel pitu ayat sia sahat ro di ayat 10 onom jalan nagabi ujahan nisi pahusor-husoron ni rohatta di bagasa tikyon di masian ayat sia nama dok dungi dilatih akka oputay masih Joseph di gadis maibana tutano Misir alai didongani debatado ibana hati-hati terpilih gabi presiden amata Joko Widodo songoni nang presiden Barack Obama pe manikor di haul nasi dabedo akka alona marhiti-hiti napa bakiton nasida gabi menterina tengok do Joko Widodo babakito Prabowo Subianto gabi Menteri Pertahanan Republik Indonesia songoni nang amata Barack Obama babakiton Hillary Clinton gabi Menteri Luar Negeri Amerika Serikat duksal pumamurus partikian pemiliton presiden na adong be akka usaho madebon alo lain monang akka presiden na terpiliton di patuduhon nasida do haradeon nirohana majakon jala makaul akka nanaing madebon nasidahian dung di pabotoh si Joseph ni Pina pabuah haduang gabi parhuaso do ibana di nasida saripe jala akka hahana pe gabi tuduk tu ibana Dr. Jalo akka hahanai sai sugudo rohana sida jala sai muru sai diusahon nasida do pasisios si Joseph marhite namang gadis ibana gabi hatuban di huta Misir nape saya dihaciti ibana dipasidik-sidik akka hahanai ibana alai saya didongani di batado si Joseph jala saya dipadua dosian akka marah bungi dilewat do tu ibana asini roha lot habis ukon Raja Parao pe mangaleo kwasunatib di ibana di Raja Mesir losong ni do isi bagas Rajaon manang istana jala si Joseph pe marpamuati do rohana tu akka hahanai sudina rut bijak kodo nasida molo alani na pasahatok kasitongan do hita gabe di hasugo hodongan jolma mangiburu jala naeng pasiding sidikon manang pasisihok kita unang mapola buduron jala magiar unang musuhi na sida hokma marale-ale persea maho donganan ni debatado kita jala nasa sakap roa ni hanak dan bui mendabur kita so ni majolo pertanyaan ngata ditikyo nak kadongan alai
Sutung lupa hamuna kakadongan na burju. Like, subscribe, jala laos sagi mamuse tuaka dongan na asing. Asa marhiti-hiti nunga parsido titak kadongan Patol Hasson berita nauli tu portivion marhiti-hiti yikabi sai di pasu-pasu tu hatta mahita.